Terus gua mesti pergi mana? Ambil lagi, Be, jantung pisangnya. Masa gua ambil lagi? Buruk sikutan dong. Tapi kan Uyuy udah janji, Be, sama teman Uyuy. Lagian Babe sih kagak pakai nanya dulu. Mana gua tahu, lu kagak cerita. Ya udah deh, Uyuy aja yang ambil jantung pisangnya. Jangan-jangan gua aja dah. Lu dulu kan sini. Uyuy yang ngambilin jantung pisangnya juga nggak apa-apa kok, Be. Ah, dulu lah gua aja yang ngambilin dah. Iya, Mak. Halo? Abang di mana? Di belakang lu. Ih, kenapa abang angkat? Ya kan lu yang nelfon, masa abang kagak angkat? Kan pulsa Tati jadi kepake, Bang. Kalau nggak mau kepake, jangan lu pakai buat telepon. Ya udah, abang matiin. Ya lu aja yang matiin. Ih. Habisnya abang lama dicariin emak tuh. Jantung pisangnya dapet nggak? Nih, dapet. Alhamdulillah. Nih. Berisik banget sih lu berdua. Maaf, Mak. Jantung pisangnya dapet, Mak. Taruh dapur sana. Iya, Mak. Jak, makasih ya. Sama-sama, Mak. Kalau Babe mau beli makanan, kamu suka beliin? Kadang-kadang. Tapi biasa Kong beli sendiri kok. Kalau Bapak? Sama. Aku beliin kalau disuruh doang. Kamu belajar masak dong. Udah bisa kok. Oh ya? Keren dong. Masak apa? Mie instan. Kang Tisna? Neng Laras, Bobby. Nungguin siapa? Itu Neng, saya teh lagi nungguin temennya Neng Laras. Putri? Iya. Oh, mau balik lagi pangkalan? Nggak tahu. Kang Tisna disuruh nunggu? Nggak juga. Terus kenapa? Itu Neng, maaf. Tadi temennya Neng Laras teh buru-buru aja masuk. Saya belum dibayar. Ya ampun, bentar ya Kang. Iya. Mot, belum pulang? Belum, Bang. Lu ngapain beres-beres? Rapin aja, Bang. Ceritanya panjang, Bang. Ntar aja gue ceritain. Nggak usah, gue juga gak mau denger. Makasih Kang Tisna. Maaf jadi nunggu lama. Iya Neng, nggak apa-apa. Namanya juga dalam keadaan darurat. Gak duduk dulu. Nggak usah Neng, saya mau langsung aja ke pangkalan. Oh ya udah, makasih ya Kang Tisna. Sama-sama. Mari Neng. Ya. Tukang ojeknya udah pulang? Kebiasaan kamu kalau ojek nggak dibayar. Oh itu tuh bukan nggak bayar tapi lupa belum bayar, maaf. Ih, malu-maluin. Kok bisa lupa? Soalnya itu buru-buru. Emang buru-buru mau ngapain? Anak SMA kepo. Gua kira koran-koran gue hilang, Bang. Mot, kan gua udah bilang, gua gak mau denger. Dengerin dulu dong, Bang, ceritanya seru nih. Jack, jangan percaya. Seru apaan? Gak ada seru-serunya sama sekali. Emang kenapa? Bang, kan gua yang mau cerita. Jack, taunya nggak hilang, tapi dibawa sama Tisna. Ah, gitu doang, apaan serunya? Aduh, hari ini benar-benar sepi ya, Dit. Lalu kan tadi udah laku. Nah kalau gua, Situ juga tadi udah laku. makanya jangan kebanyakan ngeluh. Situ juga ngeluh. Udah pulang, Be. Udah dari tadi. Kenapa kagak masuk? Gerah. Emang Babe habis dari mana? Dari kebon. Kebon. Ngapain? Ambil jantung pisang buat si Ojak. Mertuanya pengen sayur jantung pisang katanya. Jantung pisang. Iya. Ya, Emang apa? Uyuy udah janjiin itu jantung pisang buat temen Uyuy, Be. Buat apaan? Buat obat bapaknya, kena diabetes. Masa Allah, kenapa lu kagak bilang dari tadi? Tini. Tini. Iya bang. Abang rapi banget. Neng juga cakep. Iya dong, sekali-kali. Bu Sarah ada? Ada? Udah minta izin? Udah kok. Jalan yuk. Yuk. Terus gua mesti pergi mana? Ambil lagi, Be, jantung pisangnya. Masa gua ambil lagi? Buruk sikutan dong. Tapi kan Uyuy udah janji, Be, sama temen Uyuy. Lagian Babe sih kagak pakai nanya dulu. Mana gua tahu, lu kagak cerita. Ya udah deh, Uyuy aja yang ambil jantung pisangnya. Jangan-jangan gua aja dah. Lu dulu kan sini. Uyuy yang ngambilin jantung pisangnya juga nggak apa-apa kok, Be. Ah, dulu deh gua aja yang ngambilin dah. Abang ngapain? Sebentar, Neng. Tini. Sejak pertama kali kita bertemu. Kapan tuh bang? Kapan ya? Neng jangan motong dulu. Dengerin. Iya, maaf ya bang. Tadi abang sampai mana? Sejak pertama kali kita bertemu, abang merasa udah cocok sama Neng. Seperti es cendol sama santan gulanya. Tini, kalau abang jadi es cendol, mau nggak Neng jadi santan sama gulanya yang bisa bikin manis hidup abang? Tis, tadi katanya ada penumpang darurat. Darurat gimana? Penumpang darurat. Iya, Jak. Tadi teh saya lagi nungguin lapak korannya si Borokokok ini nih. Kok gua? Ya, emang kamu. Terus ada penumpang, temennya Neng Laras, minta buru-buru diantar ke rumahnya Neng Laras. Kenapa? Tapi Neng Larasnya nggak ada. Gimana daruratnya? Sabar atuh Purno. Purnomo! Temennya Neng Laras teh buru-buru. Soalnya katanya perutnya lagi mules. Terus daruratnya di mana, Tis? Ya itu tadi, Jak. Mules. Ini mau bang? Bener, Neng. Yes! Kenapa bang? Abang kesemutan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Haji. Masuk, Pak Haji. Kagak usah, Mai. Gue di sini aja. Gue cuma mau nanya doang. Nanya apaan, Pak Haji? Itu nanya jantung pisang. Oh iya, ya Allah. Makasih banyak Pak Haji ya. Tadi Ojak bilang katanya dapetnya dari Pak Haji. Iya, kagak apa-apa. Emang kenapa jantung pisangnya Pak Haji? Masih ada? Ada. Baru aja selesai dipotong-potong. Dipotong-potong? Iya, kan mau dimasak. Udah dimasak? Pak Haji mau nyobain. Ntar ya, kalau udah mateng, dicobain sama Pak Haji. Kagak, terima kasih, Mai. Gue balik dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.